эфире боху. Ассаламу Ӏалайкум, Шавига, марша войла, Ӏаяд, марша войла. Ва Ӏалайкум салам. Маршалла хуьлда Делера массаьрга, массарна. Тахана вайна, Давай. Тахана вайна 11-гӀа ноябрь 2025-гӀа шо ду. 8 сахьт 9 минот центральноевропейский хенцелла, вайн 21 сахьт 9 минот Жохар-гӀалара хенцелла. Вай тахана 162-гӀа стрим ю на платформе открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. Таханлера вай стрим цӀе «Нохчийн халкъан Ӏалашонийн орам» аьлла тиллина, вай нохчийн маттахь хир ю, гӀаьскхи маттахь, гӀаьскхи хаттарш хилахь. Как обычно, гӀаьскхи маттахь деша а деш, жоп лур ду цунна Ӏаяда. Вай стрим YouTube канал тӀехь ю, Реалити TikTok канал тӀехь ю и на официальный Президиум правительства ЧРИ страница тӀехь, Telegram канал чохь ю. Шена вистхила лууш верг шу дистхилийта, вай болу бала бийца, вай долу хьал довзийта, шуьгара коммуникация хила, связь хила, шу зӀе хила, шу дагалазам, шу коьрта чохь дерг, шу бала берг, и хаа, цунна еш ю шуна прямой эфираш. Наха санна запись еш, просто тхайна хетарг дӀааьлча долушехь, прямой эфирца хала а долушехь, коммуникация хилийта еш. Цундела дийгӀар ду массаьрга, эхь ца хеташ, шайн хетарг, да, по теме, хьал провокационный вопрос хуьлу хилам, ну, вай бала берш, вай жима алсам активный даларе, и провокаторш, и разные вай тов дугӀу гӀерташ берш, вай тема дӀа ца яхийта гӀерташ берш, уьш хезаш хир бацара, я кӀезиг хир бара уьш, дац. Цундела массара шайн хаттарш язде, шайн луучу Telegram канал чу а валий, вистхила. ХӀара хийцалуш зама ю шуна, чӀогӀа хаза нехан санна чӀогӀа хийцалуш зама ю шуна. ТӀаккха оха заманахь уже юлелла политический баталеш ю шуна на России, и вай стороне-ца диса активный хила деза вай. Ӏаяд, хьоьга тӀаккха дош дӀаховдо аса. Ассаламу Ӏалайкум, хьоме вежарий. Ва Ӏалайкум ассалам. Вай махкахой. Вай деш долу къамел, вай дуьйцуш дара, арахь долу хьал ца долуш, соьга кхечаьрга санна, иштта телефонаш етташ, хӀун дан аш лелош дара, шуна юкъе барт ма бац, иза ма дац, хӀун дан гӀерташ ду шу, тоьар дац шуна хӀара леладо, эхь ца хета шуна, массарна и хӀуманаш дуьйцу. Цундела хӀокхунах долуш долу хьал вайн дар дуьйцуша, тахана дуьнен тӀехь лаьтташ долу хьал вай кӀезгах дуьйцу тахана, аьтту хуьлучун, дийца даьллачул аьккхал иза хьахо мега вай. Вайн юкъе лаьтташ дар хӀун ду, вай Ӏалашо хӀун ю, мича дан гӀерташ ду, мича кхача гӀерташ ду вай аьлла, иштта юккъа ду-кх вай дер долу къамел. Вай кхача гӀерташ дара, вайна тӀекхаьччара хӀун ду хьаьжна, иза тӀекхачар хӀун бахьана ду хьаьжна, цунах ойла а йина, дегдевлла дан дезаш хӀуманаш ду уьш дан. Арахь дар хӀун ду, цӀахь дар хӀун ду? Вайна тӀом бохьуш, вай мостагӀа чу хӀунда эр? Иза хӀун ву вай мостагӀа? ХӀун ду лелош дар? Цу юкъахь вай меттиг мичахь ю? ХӀокху арахь лаьттачу хьолан юкъе, цига Украинехь барш, кхузахь барш, арахь дуьнен тӀехь кхечу, Америкехь, кхечахь массанхьа ма бу вай нах. Царна массарна хазийта а ду, нагахь санна цара ладогӀахь. ХӀун ду яра аьлла, цунна ойла еш, цунна жоп дала, цунах шун хаттар хилча, шунах иза аш шайна хетар олуш, тӀаккха юха шуьга дӀай-схьа хӀоттуш къамел дер ду аьлла, иштта барт хилла сайн Асланан. ХӀун ду тӀаккха цӀера дара, хьал вайна гуш ду, вай мохк дӀа а лаьцна, вай мостагӀа, вай паргӀат оцу махка Ӏа а ца Ӏуьттуш, вайна коча а вина, вай нах бойуш иза латтийна хӀума ду. ХӀунда баьхкина уьш вайна коча, хӀунда баьхкина уьш? Вай йохийнера и Советский Союз. Вай динера царна дан деш дара, аша церан дуьнен тӀехь кхечу Америкаца, кхечара хилла къовсамнаха, эша а еш, эшар бахьана хӀун дара аьлча, оцу пачхьалкхахьа Цара оццул чӀогӀа ю аьлла юьйцуш йолу и пачхьалкх 90-м году ара ду-кх вай дӀадаханчу векехь. Цу хенахь, Совет Союз волчу хенахь, иша, и Ӏедалш, цигара Ӏедал вайна даа бепиг а доцуш, туькана яа хьаэца хӀума а йоцуш, цу хьола тӀе дахкийра. Ерриг Совет Союз иштта хӀума дара. Вот цунах цецбевлла нах хӀун ду ца хууш, муха ду ца хууш, лаьтташ дара хӀара хьал. ТӀаккха хӀара санна йолу пачхьалкх вайна оьшуш яц аьлла. ТӀаккха цу тӀехь геттара боьхна дан хьоьжуш бара, дӀауьдуш, схьауьдуш, ца дуьйцуш хӀума дацара. ТӀаккха Брежнев дӀавеара, Черненко, тӀаккха важа следующий вара дӀавеара, массо а дӀабевлира уьш хьалхара и церан генеральный секретарь дӀабевлча, тӀаккха Горбачев веара. Цо динарг хӀун дара, вай маттахь дийцича, цо динарг хӀун дара аьлча, Горбачев оцу хьоле хьажа а хьаьжна, хӀунда хилла иза оцу махкахь, хӀун ду цига лаьтташ дара аьлла, цунах ойла йина, суна схьахетарехь. Ас цунна къамел ца дина, но со хьадеш долу къамел цунна лозунг яра: перестройка, гласность, демократия. Иза хӀун ду? Иза ду, вай мохк, Ӏедал хуьйцур ду вай, деш долу массо а хӀума гласно, массо а хӀума лачкъийна доцуш, массо а дӀа а эр ду вай, и демократи хуьлу ю. Оцу кхаа дашно аьлла долу цу юкъе диллина хӀуманаш чекхдаьллерехьа, мелла а вайн паргӀато хуьлуша, мохк хийцалуша, Ӏедал хийцалуш, махкахьа даа мало а долуша, дӀа а меттиг хила мегаш яра, масала, хила мегаш яра. Амма и ца хуьлуьйтуша, вай цигахь хила болу куьйгалхой буй, эцу хьалха хилла коммунистический парти, оцу Горбачевна юкъахь болу нах. Иштта цунна дуьхьал бевлира. А иша, и лозунг хӀун дара цу юкъе догӀуш, оцу лозунг юкъе догӀуш хӀун дара? ХӀун дан гӀерташ бара уьш аьлча, перестройка алар, хӀинца иштта кхин Ӏен йиш яц бохург дара. Гласность алар, вай массо а вай деш долу хӀума халкъана хаийта деза аьлла дара. Демократи алар, и хӀун дара аьлча, коьрта цунах Ӏалашо хӀун ю аьлча, халкъо харжа деза Ӏедал алар дара. Иштта и хӀума дара цу юкъе диллина цо. ТӀаккха цу коьрта бехаш болу, массо а Горбачевна гоьнахь бехаш болу нах, ша Горбачев вара, но Горбачев оцу хӀуманна, хӀун дина, кхин Ӏен йиш йоцу положение юхур йолу хууша, эцу хӀуманна тӀехь вийзира-кх оцу некъа тӀе велира. ТӀаккха цара го а бина, дӀаваьккхира аса. А дӀаваккхар бахьана хӀун дара? Юха а оцу Совет Союза Ӏен лууш бара уьш. ТӀаккха Совет Союз система Ӏен лууш бара уьш. ТӀаккха царна мел хӀун а дича оцу системе Ӏе цу коьрта бахкарчу нах бара царна юкъе. Ельцин президент РСФСР, и вара первый цига вагӀарчу. ТӀаккха цара хьадийцарехь, шаьш демократаш хир ду, шаьш перестройка йийр ю, Горбачев дуьйцуш дош дац аьлла, цу де даьллина цара, я Совет Союза дӀасахеца еза вай аьлла. ТӀаккха йо, дуьнен тӀехь долу хьолах положение муха ю аьлча, цу хенахь хьалха, апрель бутт 90-го года кхаччалца Совет Союзехь 15 союзная республика, 15. И 15 союзная республика цкъа хьалха йиъ яра, иштта цул тӀаьхьа 10 яра, цул тӀаьхьа 12 яра, тӀаккха юха кӀезгах хилар, тӀаккха юха тӀетуьйхира цара иза. Оцу Совет Союз шаьш, ша оцу Ӏедало еш яра уьш. И 15 республика яра 90-му году апрель баттахь. Оцу апрель баттахь оцу Совет Союзехь кхин 20, 20 автономная республика яра. И 20 автономная республика, и хьалха шаьш йина йолу и 15 республика санна, цара союзная республика аьлла, церан статус хьалаьккхира. Статус хьалаьккхира хӀун ду аьлча, церан бакъонаш уже лекхаяьлла аьлла, вукхеран санна. Цо хӀун бохура? Цо цунах дар хӀун дар аьлча, цара дуьйцуш дар цунах хӀун хӀур аьлча, хӀинца оцу Совет Союзе 35 республика, 35 республика яра. ТӀаккха иштта положение йолчу хенахь, и Горбачев дӀо вихьана санна царна чу а воьллина цара Форосе, и дӀа а ца хоьцуша, и Ӏедал къуьйсуш бара уьш цу хенахь. Ткъа цара и лелочу хенахь, цара и дерриг хӀума ара а даьккхина лелочу хенахь, цу хенахь эца 15 вай хила йолу республика, и вайчу, вай махкахь Чечен-Ингушетия. Цигахь цара массаьрга это декларация об изменении статуса олуш хӀума дара. ТӀаккха оцу массо а республикаш ю, 20 республик, цара декларацияш тӀеийцира, вайн чуьра ийцира. Вайн там декларация Чеченской Республики, ингушей ша яра цаьрца. ТӀаккха вай и тӀеэцна деклараци тӀехь дара, вай махкахь, вай пачхьалкх юхакхуллург, метта оттург ю, хьала 18-м, 22-м году вай дӀаяьккхина йолу, хьала цӀа ма-хаза, Чермоев хилча хенахь хилар. Цу тӀехь и бух болуш дара вай. И пачхьалкх. ТӀаккха и метта оттур ю аьлла, хӀума дара цу бухехь яздина. Иза метта оттича, тӀаккха цу тӀехь долуш долу массо а оцу деклараци юкъа яздина дара. И яздина хилча, тӀаккха оцу деклараци вай халкъо яьккхина деклараци санна, деклараци яьккхина, цига вайн действующий Ӏедал дуй, Чечено-Ингушская Республика. Цара тӀеэцна деклараци яра. Иза кхин баш хийца вай халкъо тӀеэцначунна хьаьжна хийца йина хӀума дацара. И шайн пачхьалкх кхолла еза аьлла, цара тӀеийцира. Эцу положенеш оьттучу хенахьа, эца Горбачев дӀаваьлла а вац, Горбачев волуш ву, цу хенахьа, и цигахьа, и новая перестройка йийр ю аьлла, еш йолу ГКЧП яьккхина цара, дуьйна цу хенахь подписать, кехат тӀеяздан дела. Бахана болу цигара вайн хьаькамаш хилла бара, Завгаев, кхиниш, вуьйш дӀа а бахана, шаьш тӀеэцна йолу деклараци, Ӏедало тӀеэцна йолу, вайн Ӏедало тӀеэцна йолу, цу хенахь хилла Ӏедало. Вай халкъо тӀеэцна йолу деклараци, оцу шинне дуьхьала, цунна дуьхьала, оцу и Ӏедалх Совет Союзах метта отту деза, вай тӀеэцна йолу массо а декларацеш вайна оьшуш яц аьлла, оцу некъа тӀе а бевлла цигахь, оцу ГКЧП-с цаьргахь а бевлла цара, и дерриг массо а хӀума массарна гучудаьлла, цигара схьа а баьхкина, эциг шахьин толам боккхур бу, Горбачев дӀа а воккхур шу аьлла лелаш бара уьш. Амма и ГКЧП-с церан хьалха бевлла ерш, Янаев, кхиберш бара уьш, уьш ийшира. Эш муха ийшира аьлча, Москвахь адам ара а даьлла, дерриг Совет Союз йоцуш вара цига дӀа а водуш, цара дукха эйдина, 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 хехкина, и цигара и путчисташ и Ӏаш бар бу, уьш дӀа а баьхна, уьш дӀабовла йиша, цара хӀун дира аьлча, цхьаммо, шиммо шайна, ша-шайна тепча йиттина, белара цара, расстрел шайна. Вуьйш лаьтта чу буьйхкура уьш. Ткъа и момент йолчу хенахь цигара вад кечвелла Ӏаш, цу юкъа ца волуш, лаца гӀерташ бара уьш Ельцин. И Ельцин ара а ваьлла, ша хӀинца президент ву, ша массо а мо Совет Союз мел долу Ӏедал, массо а министерство шен кера йохуьйту аьлла, кера оьцу ша аьлла, указ даьккхира цо. ТӀаккха цо и указ даьккхича Совет Союзехьа, хӀинца и важа республикаш ю, и Совет РСФСР санна хьаькамаш болуш, шайн республикаш ма дуй вай, вот Совет Союз. Вот Совет Союзехь бен дерриг дуьнен тӀехь суна хьахочу агӀор цхьаннахьа кхин пачхьалкхаш яцара иштта гулъелла Совет Союз санна. Вай настоящий пачхьалкхаш яра оцу юкъехь. Уже 35 яра уьш, бакъдерг аьлча, кхо республика, 91-м году и путч яллехь, и хӀума хиллехь, Совет Союз Горбачев паргӀат ялийтар, эццай Балтийск кхоъ тӀаккха, 12 йисар уьш. Иштта и положение лаьтташ, оцу Ельцин иша, церан положение йоьхна аьлла, и билгал ма даьллинехь цо вахана, и указ даьккхина, массо а шен керахь ду аьлла. ТӀаккха цунна дуьхьал бара массо а хӀара кху указ даьккхина, церан президент цхьаммо хаьржина а вац, яра отта бакъо яц аьлла. Иштта лаьтташ хьал дара цу хенахь. ТӀаккха цигара иштта и положение лаьтташ хенахь, Горбачев юхавалехь, хьавеча дӀа а са, хӀара Совет Союза распустить еза вай аьлла, иза дийцира хӀокху украинцей, белорусцей дӀа а бахна. А цара хӀунда дийцира цо аьлча, и вай Совет Союза цу хенахь вай аьлча, иза цара хуьлучу хенахь, и кхо республика, Белоруссия, Украина, Россия и Закавказская республика. Вот это была цхьа республика яра, Грузия, Армения, Азербайджан, цхьа союз республик яра. И четвёртая она, цара кхоьллина яра и Совет Союз. ТӀаккха и цара, и положенеш, и Закавказский бита-бита кхаъ мо цара дӀа а бахьана, оцу Белоруссехь барт бира, вай хӀинца йолу тӀаьхьа кхоьллина Совет Союз отменять, простыми словами, кхета дан дӀайоккху аьлла. ТӀаккха церан Верховный Советаша цара Совет Союз еш хилла йолу, беш хилла болу болх цара иза кхуллучу хенахь яздина кхетам, денонсация аьлла решение тӀе а эцна, распускаем аьлла, и положение йира цара. Церан иза я бакъо яра, я яцара аьлла ойла хьуна. Церан бакъо яцара иза дан оцу Советский Союз законца уьш Ӏаш хилча. А цара и хӀунда дира, иштта хӀунда дира цара? Церан бакъо ма яра кхечу агӀор и дан аьлча, и царна эшаш дац, сехха иза дӀасаяьккхина, хӀаллакйина дӀа а яьккхина, шаьш коьрта хьаькамаш хила лууш бара уьш массо а. Совет Союзе закон дара даьккхина, нагахь санна оцу Совет Союзера республика ара йолуш хилча, масала, ара йолуш хилча, тӀаккха уьш массо а ара йолехь, иза хатта а хаьттина, цигахь цхьа процедура яра церан, ара йолуш бакъо луш. Советца массаьрга хатта а хаьттина, ара йолуш хилчахь, шиъ царах йисча, ши республика. ТӀаккха Совет Союз юсуш ю, а так Совет Союз йиса еза аьлла. Иштта хӀума дара цигахь. А иза дӀа а даьккхина, цара цунах и терга а ца деш, цара тоьхна и Совет Союз йохийна, массо а республикаш оцу международное правовое поле цигахь йисира. То есть, иза хӀун ду аьлча, Советский Союз яц, Совет Союз законаш дӀадевлла, кхин церан законаш действовать деш дац. Всё, на них обращения не имеет. ТӀаккха и цига ара мел яьлла 32 республика, 32 яра уьш. И шайн пачхьалкхаш кхолла дуьнен долу низамца церан бакъо яра. И муха ду аьлча, принцип права народа на самоопределение олуш, цхьа принцип международный. Оцу принципа тӀехь массеран а бакъо яра шайн пачхьалкх кхолла. Амма дуьнен тӀе 5000 адам ду, хӀунда ца кхуллу цара 5000 пачхьалкх? Цига цхьа хӀума ду цара кхин а яздина оцу международное праве цигахь. Право народа на самоопределение есть не односторонний акт. То есть, и хӀун ду аьлча, Совет Союзе йолчу хенахь, оцу Совет Союз араяла лууш йолу дуккха а кхин республикаш яра, но Ӏедало, хилла долу Ӏедал ду Совет Союз. Цу бакъо ца елча, церан арабовла йиш яцара. Иштта ду дуьнен долу закон, вай дукха вай. А цу бакъо елла и кхо республика Балтийский араелира, тӀаккха хӀинца и ша Совет Союз хӀаллакьхилла, хӀокхара тоьхна дӀасаяьхча, хӀокхара юха йисина 32 республика бакъо яра и пачхьалкх кхолла, иза дӀакхайкхо и дан. А вай хӀун дира аьлча, вайн республика цуьр ю. Вовхаьрца дара ма, тӀаккха хьахор ду вай хатта кхидарло. Вай и Совет Союз йолчу хенахь, цу хенахь вай референдуме, общенациональный съезд чекхъяьккхина 90-м году, 25 ноября, и положение тӀе а эцна, цул тӀаьхьа 27 октября 91 года вай, то есть вай пачхьалкх харжамаш а бина, вай Ӏедал кхуьйлура, мы восстановили свою республику. 27 октября хилира вай выборы власти, парламент, президент, массо структуры власти, массо Ӏедал вай хержира. А и Ӏедал вай массо и Совет Союз юкъе доллушехь хержина дара вай иза цу хенахь. Цу хенахь и дан бакъо яра массеран а, иштта сайн лууш хилча. Вай и чекхдаьккхира, и чекхдаьккхина, вай массо уже положение иштта лаьтташ хенахь, раз аьлла цара советский йоха ма йиннехь, хӀинца вай хержина керла Ӏедал дара, вай хержина президент, парламент, массо а йолуш, вай международное поле юкъе диссира вай. Международный законаш бухе цара аьлла дан дезаш, цу тӀехь диссира вай. Цундела вай цу хенахь 12-чу мартехь вай парламенто тӀеийцира Конституция Чеченской Республики, цу хенахь иштта яра цӀе вай республики. 14-чу мартахь. Цул хьалха, цул тӀаьхьа шолгӀачу дийнахь, и тӀеэцначул тӀаьхьа уже вай хӀун дара аьлча, полностью как суверенное государство, как независимое суверенно-правовое государство, вай полностью массо а атрибут яра. Государство, власть, территория, герб, гимн, кхидӀа массо а долуш долу действующая, значит, органы местного управления, все структуры яа йолуш, цул тӀаьхьа бен вай гуржеш буй, вот гуржеш, это Грузия цул тӀаьхьа бен вай признаться дира. Ахь иштта хила деза, нагахь санна со хӀун яхьа дерг ву аьлла, хьо волавелла хилча, мила кхиор, тхо паччахь кхиор дӀакхайкхи аьлча, хьан цунца ларам болуш, цунна уровне хила еза. А цундела иштта вай гуржаш тӀе а лаьцна, гуржаш цу хенахь вай паччахь признание йира 13 марта. Цу хенахь эцу вуйш араяьлла, ас РСФСР юьйцу, вуйшим тӀаккха и санна дара. Ас РСФСР ара цу хенахь 16 республика яра цу РСФСР-ехь, автономный. Но иша ас ма-аллара, Совет Союз йолчу хенахь союзный республикал дӀа а уьттура уьш. Союзный республика. ТӀаккха Совет Союз юхучу хенахь и 16 республика ара а яьлла, тӀаккха ша РСФСР 17 иза хуьлу церан, да? И ара а яьлла, иштта и положение лаьттачу хенахь, Ельцин оцу республикаши, автономный республикаши хьалха союзный иш хилахь, цигахь коьрта бехаш хӀинца и коммунисташ бара Совет Союз хиларш. Цаьрга шайн Ӏедал ца харжийтира цара. Цара новкъа йира церан и Ӏедал кера. Вай санна иза дан церан ницкъ ца кхечира, церан аьтту ца белира, вай дира иза, вай халкъо дира и. Вай мохкахь иштта и положение уьйтура, а цаьрца и цигара болу и коммунистический лидераш бу, вайгахь бара Власов, Опряткин, там другой кхибарш Ӏаш. И санна болу нах цаьрца Ельцинца барт бина, шайн бакъо йоццушехь, раз аьлла, 31 марта 92 года объявили, что подписывают этот договор федеративный, вай федераци кхуллу аьлла. А церан бакъо ма яцара иза дан, и церан коьрта бехаш болу иш буй, церан бакъо яц, хӀунда яцара аьлча, церан статус хийцаеллера, церан керла Ӏедал хила дезара, халкъо хаьржина. Ахь шаьш демократаш ду, ша и ду ала аьлла, на самом деле и имперские силаш цара яхьа, юха шайн юкъе барт бина, и импери юха метта оттийра цара уже на территории Российской Федерации, России олура. Это что? А вот иза бакъо йолуш дацара, цхьа агӀор бакъо йолуш хӀума дацара. А и муха дара, ас билгалдоккху иза. Вай 12 марта уже полностью массо а хӀума чекхдаьккхира. 13 марта вай уже гуржашна тӀелаьцна, признание йира. Ну, вай отдельно, вай массо а агӀор дуьнен тӀехь, низамца дуьнен тӀехь ма ду вай международном правовом поле. Вай ма пачхьалкх кхола а кхоьллина, дӀа а уьттура. 13-го гуржаш признать дира. Цу хенахь яц и тахана йолуш Российская Федерация, цу хенахь вообще е а яц. Иза кхоллаелла 31 марта бен, вай и яьллачул тӀаьхьа, вай 12 хилча, 20 де даьллачул, 21 де даьллачул, примерно, хӀетахь ца болабелла иш и Российская Федерация ю тахана йолу кхолла. Цигахь договор подписать дина. Цул тӀаьхьа цхьана шарахь, ах шарахь и лелочу хенахь, цара лелош гуш даьлла, оцу Ельцина, оцу Верховный Совет Хасбулат, церан дов даьлла, цара тоьхна и мелла иш дуьхьал гӀерташ бара церан Верховный Совет. Дуй аш, иш важа гӀур. Цара тоьхна и Верховный Совет расстрелять, туьйпаш йиттина, дукха нах байна, 6000 стаг вийна аьлла дара цунах долуш. Иш ве а вийна, тӀаккха цара цига хилла йолу церан договор, церан конституци, церан мел долу хӀума дӀа а даьккхина цара, 12-чу декабрехьа, 12-чу декабрехьа 93-го года цара керла конституци тӀеоьцуш аьлла, цхьа кехат язйо цара. А конституци тӀеоьцучу хенахь я референдум хила еза, я церан парламент тӀеэца еза, я конституционное собрание тӀеэца еза. Церан цхьа а доцуш, цара дӀахьа а даьхьна, шаьш тӀеэцна, как опрос населения, законна бух боцуш, и конституци шайна оьшучу агӀор Ельцина тӀеийцира. То есть приняли. Цул цо совдинарг хӀун ду аьлча, цо дӀахьа а даьхьна, Оцу шайн конституци юкъе закон йоцу, цу юкъехьа Нохчийчоь Чеченская Республика в составе Российской Федерации ю аьлла, вай юкъе яздира цо, бакъо йоццушехь. Церан бакъо ма яцара и дан. Дуьнен долу низамца, кхеташонца, по логике церан бакъо яцара. Цундела цара и яздина дена, и вайна цу гӀуллакхна коча бахка гӀерташ бойла ган а гуш, вай цара 13, 12 декабря дира и 93-го года. А вай 16 января 94-го года вайн пачхьалкхан цӀе хийцира вайн указом президента Чеченская Республика Ичкерия. Цу хӀумано сихдина дара вай хӀетта дина и хӀума, Чеченская Республика Ичкерия хийцира вай название вай республики. Иштта и положение йолуш, цул тӀаьхьа полностью хийца а елла и Российская Федерация России. Тохара и Совет Союз йохийра цара, йохийна хӀинца цхьана демократия кхидара хур ду аьлла. Цу тӀера дӀа а бовлуш, хӀинца и Российская Федерация а кхоьллина, шаьш йохочу хенахь церан лозунг яра, лозунг: «Разойтись, чтоб затем сойтись», гӀазкхийн маттахь. И хӀун ду аьлча, хӀан дӀасакъаьста вай, тӀаьхьа цхьаьна кхетар ду вай. ТӀаккха аша дӀасакъаьстача республикаш хадна юха а кхеран куьйга кӀел яла лууш ма яц. Амма окху Ельцина уже ша кхел Ӏеде вогӀуш хенахь, хьалха йолу и союзный республикаш, уже государство, которое вышли из Совета Союза, 16 республик. Иша церан коммунисташца барт бина, иша Ӏеха а бина, но дӀа а даьхна цо Советский Союзера юкъе хилла иша, цаьрца подписать дина незаконно и Российская Федерация, Россия кхоьллар. Иштта хӀума дара иза. Цунна система, структура юьйцу аса шуна хаийта, довзийта и хӀума. Цара и динчул тӀаьхьа вай пачхьалкхана, вай кхечу агӀора Чеченская Республика Ичкерия вай иштта цӀе хийцар, и хийцачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа, цул хьалха вайн коча ихуш, вай шу тхоьцахь ду, тхан ду шу, вай муха ду церан, вай цаьрца чу дахана а дац, вай хьалха 18 году цу хенахь цаьрца документ подписать дина дац, церан юкъе ду аьлла. Цара насильственно халкъе харц а ца хьош лелийна хӀума ду иза. Цундела вай пачхьалкх йолуш халкъана вай паргӀато а еза дена, вай пачхьалкхца, вай хаза дика даха а деш, цаьрца бартахь Ӏе лууш, дукха болх бира вай, Ӏедало а бира, вай халкъо а бира цаьрца, Россица. Дукхаза дӀа а уьхуш, схьа а уьхуш, переговораш еш, кхидерг цаьрца дуьйцуш, мичча агӀор дуй цаьрца бартахь и гӀуллакх дан гӀерташ. Амма церан Ӏалашо цхьаъ яра. Ас хьо элира, разойтись, чтоб затем сойтись. ТӀаккха массо а йолу республикаш, Совет Союз хилла республикаш, церан, цаьрца а дуьйцуш дара уьш юха хьагулъян гӀерташ, юха шайна куьйга кӀел яла гӀерташ. Ахьа вай пачхьалкх, вай республика царна массарел атта хийтира. И массарел атта а хийтина, вайна чу баьхкира уьш тӀом бохьуш. Кхин иза чу баьхкира вайна, дуьйна иза вай уьш арабехира. Я политический агӀор, я давлением, я тӀемца вай дуьйна иза арабехира шуна уьш. Иза диц ма делаш. Пхиъзлахьа, 99-м году, 17 июля юха чу баьхкира уьш. Вай дуьтуш дац цара цхьа агӀор, цара вайца латтош дара, вай республика хаза дика Ӏалашо йолуш, хаза дика даха а вай аьтту болуш, вай гуржий санна кхечахь вукху даха йиш йолуш ма ду вай. Амма вайн коч юхуш, церан Ӏалашо хӀун яра аьлча, Россия. Юха и Гуржия, и Армения, Азербайджан, и яра Казахстанаш, Украинаш, магар, юха а гулъеш бу уьш. Эцунах олу экспансия, военная экспансия ю цара лелош яра. Вай махкахь йола а йина. Вай оццул дукхахь царна дуьхьал а лаьттина, иттех, шийтта, пхийтта шарахь дуьхьал а лаьттина, оха вукху республикашна ю цигахь йолу хӀинца йолу цара. Церан аьтту баьккхира вай. Вай накъост деара цара, вай накъост ца дора. Вай аьтту бахча, вайн аьтту ца бора цара. Шайн гӀуллакх дика хир ду, вай цара дӀалаьцча шайн. Иштта Ӏийра уьш. Вай хало лайра чӀогӀа, вай халкъ дуьхьал делира, вай тӀемало дуьхьал бевлира, вай чӀогӀа муха ду, вай хӀун до, вай дӀагайтира цара. Дерриг дуьненан хьалха а гира, вай бина тӀом, вай халкъо. Вай дуьхьал латтар, вай царна гор ца оттар. Амма вай тӀемалой дӀабевлира вай, кӀезиг хилира вай. рицкъ кӀезиг хилар вай, дӀахьа лелош кӀезиг хилар, церан эскар дуккха чу а деана, тӀаккха тӀехула тӀе цара дӀахьа а даьхна, вайна юкъа питана а тесна, вай бусурба дац аьлла, юха кхечу агӀор динца шу лелла хила дезара, хӀара шу вайн дин дац, хӀара дин дац аьлла, шу ма-аллара, и ваххабизм олуш вайна чу а ялийна цара, эцу юкъа йолу и питана а тесна, как раз и вайна чу далийнарш, именно и гӀазкхи бара, церан ду гина кхидера церан идеологаш. Йолуш ю шуна и видеоролик кхидера. А цара и муха дора аьлча, церан доттагӀа ма бу оцу исламский государство коьрта бехаш берш. Иштта исламский государство хӀун ю аьлча, цигахь Ӏеш долу халкъ бусурба долу дела. Амма церан коьрта бехаш берш бусурба нах бац, аша диктаторш бу. Иштта церан. Цаьрца оцу гӀазкхашца барт бу церан вайна дуьхьал, вай оццул и хӀума латтош вайна, вай накъост деш, церан накъост ца деш, букъ берзора цара массо а хенахь. Церан халкъано дора вайна далучу агӀор накъост. Гулйина, кхидара гуманитарная помощь и дора. Иштта и положение уьттина, юха а вайна чу а баьхкина, цара юха и тӀом бира, вайн президенташ байира цара, вайн нах байира цара, вайн нах хьийза а бира цара оцу Россис. Вай цул тӀаьхьа вай и тӀом боьдушехь Украина, хӀун яра, Гуржи чу баьхкира уьш. Цул тӀаьхьа Гуржи чу баьхкинчул тӀаьхьа хӀинца 14-гӀа шарахь, 2014 году, Украина чу баьхкира уьш, шеран территори дӀалецира, цхьа хьадахьаш долу хӀума вайна ма-гарра, иштта ду деррига а и хӀума иштта ду. И хӀума иштта долу дела, церан хьаяхьаш йолу экспанси йолу дела, хӀинца Украина дӀа а лаьцна, цунах чӀагӀ а белла, юха а вайн массарна коча бахка гӀерташ бу уьш, и Казахстан, и кхиера, и массо а хӀума церан план иштта ю. А вайна цара латтош дерг хӀун ду аьлча, вай оцу махкахьара арадаха. Церан и цхьаъ миллет, Чечня без чеченцев аьлла ду церан. Иштта ю церан план. Хьалха 93-м году даже и церан планаш йойла хууш дара, тӀаккха цара цхьаьнгара, цхьа офицере гучуяьккхина, просто конкретно гуш яра, вай хьалхо президент Дудаев суна гойтуш дара, иза а ду, иза а ду. Вай Сибрех мел цу дӀа а дахийтина, на вечное поселение, кхин юха боху, цигахь шайн гӀазкхи чу а баьлла, Ӏа а хабина, и меттиг дӀалаца хезча, и Ӏалашо хӀинца а йолуш ю церан. ХӀинца вай оццул дуьхьала лаьттина, иштта положение оьттина, тахана цигахь оцу махкахь а кхидара, вай яьккхина, вай даьккхина хӀума ду тахана лаьцна цигара вай мохк латтар, вай халкъо дина хӀума ду ас. Вай халкъаца кхечу агӀор къамел дийр долуш бара уьш оццул вай дуьхьал лаьтта ца хиларехь. ТӀаккха кхин цунах и гӀуллакх дӀа а ца дахана, хьала Гурже коча бахана, кхечахь коча бахана, иштта лаьтташ хӀума ду. ТӀаккха кхин цунах кхин цу царна дуьхьал латта вай кхин гӀорта ца хилла, вай тӀемалой лам чу бахана, хьуьнах бахана, кхеча дуьхьал лаьтта, тӀаккха массо а президенташ кхин барш халкъ хилла, цара байа а байина, ара хьадийна, ара хьа а делла, арахь лаьтташ цхьацца дакъа ду вай халкъе, цӀахь важа, коьрта халкъ цӀахь ду, иштта лаьтташ хьал ду. ХӀинца оха арахь вай, оха арахь болх бан беза аьлла, кху арахь хӀара гӀуллакх дан деза, оцу дуьхьала вай тӀемалоша 99-м году ду аса октябрь баттахьа, вай Ӏедале Госкомитет обороны состояться дира. Джим Асланбек олуш вай командир вуй, цунна штабехь. Цу чохь президенташ, кхинаш, вуьйш, массо а. Аят, дата, приблизительно хотя бы дата. Ну, это было приблизительно, сейчас скажу, ну, где-то 10-го, вот так вот, может быть, примерно вот так, 10-го, 8-го. 2000 года. 99-го года. А, 99-го. Да, да. 10-го какого числа, месяца? Октябрь, октябрь, октябрь. Октябрь. Да, вот приблизительно там. Да. Потому что суна дагадогӀу, цигара со араваьлла, 21-го аравелира со, а цу цигара аравалалехьа цига кечдеш долу документаш дуй, кехаташ, кхин цунах цхьа ши кӀира примерно делара ала гӀерта, может быть, чуть меньше. Вот так, иза долу дела. Точно, да, дага ца йогӀу суна. А цу чохь гулбелча, вай тӀемалош массо а Ӏедало цара ойла йина, хӀинца ду вай иза важа аьлла, цу халкъана хьалха а даьлла лаьтташ долу эскаре куьйгалхой барш. Цара массара а элира, вай массайттаза гӀазкхи ара а ваьккхина, вай махкара. ХӀинца араваьккхичул тӀаьхьа, вай хӀун олийча, Вайна оьшуш дерг хӀун ду аьлча, международный, на международном уровне вай болх бан беза, кхечу пачхьалкхаш вай дуьнен тӀехь низамца вай кхоьллина пачхьалкх хилча, цигахь вайн признание ца хуьлехь, юха а чу богӀур бу вайш, юха а чу богӀур, цара вай дуьтур дац, цигахь вайн признание хила еза аьлла. ТӀаккха цигахь цара сацам бира, со вахийта веза цига аьлла. Аят вахийта веза цига аьлла. ДӀабахана кхин нах болуш, нет, хьо ваха веза аьлла. Цара суна делла, соьца цхьацца накъосташ тӀе а диллина, со окху ара а ваьлла, 21 числа, оцу вайн центральный рынок цара и ракета чу ечу дийнахь, Ӏуьйранна цига а бахана, соьца болу накъост цигара дӀадахара тхо. ХӀетта дуьйнахь кху арадевлла, кху арахь болх беш, окхунахь долу хьал, окхара и дуьйцуш шай, и латтош шай, хьан гучудаьлча, кхуза хьан веача, кху арахь лаьтташ долу хӀума чӀогӀа тишделла дара. Цхьа агӀор вайца бала болуш, вай бу аьлла кхуза хьан баьхкинарш буй, 90 процентов хилча царах 95 процентов гӀазкхашна болх беш бара, Ӏомин махкой. Церан аьтту бан гӀерташ, принимать еш яра массо хӀуманаш, решенеш, кхераш, вожерш. Цара латтош дара, хӀунда аьлча царна тӀекхача хилча дӀауьдуш бара. Со парламентехь председатель лаьттина ву, цигахь иштта болх бина ву, суна иштта массо а бевзаш бара, и нах вай бу аьлла, дӀауьдуш, алхьара дӀа, хьан тӀе волий, хьан тӀе а ца бохуш, связи а ца бохуш, иштта лелаш бара массо а. Ткъа хӀара лелош дара, хӀунда аьлча царна мелла а цхьа тхайгара даьлла хӀума ду, цхьаъ дан деза кхузахь аьлла, царна тӀаьхьа кхехьийча, тӀаьхьа цхьаьра аьтту ца хилар. ТӀаккха кхин хьан гучу ма даьлла, ас ма-аллара, иштта и болх беш, иштта гучубевллера. Гучубевлча, цӀерачара, вукхара дӀа а схьа а дуьйцуш хенахь, цигара соьга вайн тӀаьхьарчу президент вуй, тӀаьхьара аьлча, хаьржина волу президент Масхадов, цо цигара вайн парламент болчу, цара суна хабарш дайтар, хьо оцу хӀуманна тӀехь, оцу Ӏеде долчу хӀуманна тӀехь, оцу арахь и болх бан беза ахь, иза хьуна оха тӀедулла аьлла. Со иштта эр деш ву кху арахь, иштта гӀуллакх деш сайн долчу агӀора, харц дӀавуьдуш, хьавуьдуш, иштта къамел хилча, телефон чара дора ас. ХӀан-хӀа, конкретно бан беза бохура. Конкретно а бер бу аьлча, тӀаккха цара цхьа кехат яздина шаьш, ахьа бан беза и болх аьлла, от имени парламента цара документ тӀеийцира. Иза в декабре 2003 года тӀеэцна документ ду. ТӀехь яздина ду, что суна тӀедуллу шаьш окху арахь болчу балхана от имени парламента организации и ведения всей политической работы. Иштта. ТӀаккха иза декабрь баттахь дара иза, а вай государственный сайт Чечен Пресс, Кавказ Центр публиковать ца деш, до февраля, 24 февраля латтийра иза. Цара соьга телефон хьаетташ, дӀакхаьчча, ца кхаьчча олуш, тӀаккха цара мела иштта цаьргара, кхуза лаьтташ йолу и сайташ лелачаьрга ала аьлла, царна цара дов динехь а, цара хӀун леладо аша аьлла, цара опубликовать дина и документаш долуш ду. Амма иштта хилча, цу тӀехь цаьрга а хьожуш, окху арахь болчохь бартахь болх бан гӀиртира со, соьца болу накъостий. Хьан дуьйла, хӀара иштта дан дезар вара, важа дан аьлча, цара тӀеийдеш йолу положение шайна гича, цец, вай цец долу хӀума дара. 2001-гӀа шо, 2001 году соьга лично Масхадовс, хьо ваха веза аьлла, со Лондоне вара цу хенахь, со Швейцари вахара. Цигахь гуллуш нах бу хьуна, бартай, вайн бар, вайн Ӏедал иза ду аьлла. Со дӀавахча, цу бухехь, со кхаа дийнахь цара дӀакхаьчча, цхьана денна хьалха цу аьлча дӀакхаьчча, кхаа дийнахь соьга телефон ца туш, шаьш долу меттиг ца олуш, шайн иза переговорш дӀаяьллачул тӀаьхьа бен соьга ала ца олуш, иштта и положение йира цара. ГӀазкхаша переговорш еш бу хӀорш буй аьлла? Кхаа дийнахь со цига волчу хенахь, шайна юкъа шина дийнахь, хьалхачу дийнахь переговорш, шина дийнахь переговорш, и переговор дӀаяьллачул тӀаьхьа, тӀаккха соьга телефон со дӀа тӀевахча, Ӏа гуш дара, хӀунда аьлча шаьш массо а чекхдаьккхина, хабар дуьйцуш Ӏаш бохуш, хӀун ду аш динарг, хӀун ду аш лелийна аьлла, цара довне, тӀемне а ца волуш, аьлча цара массо а агӀор иза переговорш лелаш долу суна хӀуманаш девзадена, ас цаьрга элира, вай хӀун дан деза аьлча, аш динчу хӀуманна тӀехь, суна протокол схьаяла еза аш, так, аш динчу хӀуманна решенеш, да? ШолгӀа вай шайн цӀарах хӀинца со дӀа юкъе вогӀур ву шуна, Вай заявление дан деза, иштта оккха Швейцария вай цхьаьна а кхетта, иштта встреча российской, чеченской делегации хила, эцу тӀехьа хӀокху вопрос, хӀокху вопрос, хӀокху вопросехь тхан барт хила, а хӀара вопросаш тхан диссина, и вопросаш тӀаккха оха рассмотреть дер ду аьлла. И аьлча хьала а иккхина цигахь вай, хӀун яра, переговораш йолчунах лелла волу Гульдаман Тим олуш. Гоьтта дӀа реза волуш, дӀа а иккхина, схьа а иккхина, и дуьйла яц, хӀара Нохчийчу яц, вер дац, вож дац вер. ХӀара соьца цигахь вехаш волу Ахмадов Ильяс министр иностранный вайн вора. Иза а кхин хӀума олуш вац, иштта бехаш бу уьш кхин. ТӀаккха уже цара и дуьйцуш уже суьйре кхаьчча хан яра аса ала верца цо. ТӀаккха давай тӀаккха кхана цхьаьна а кхетта дуьйцур ду вай аьлла, со сайн метте дӀавахара, сайн номер чу. Са дӀа кхаа дийнахь наб йина вацара со. ТӀаккха Ӏуьйранна со юхаваьлча, массо а бойда бу-кх, бухара бойда дӀасабахна бу-кх. Иза шуна цецвала хӀума ма ду, хьан лелаш хӀун ду, муха дан дац. Ваццах цхьаъ, и Гульдаман дӀавахана, вуьйш дӀабахана, муьста дӀабахана, цу тӀе дӀа тӀе вахана, цу оцу комнате переговорче, цигахь цхьа украинец хьатӀе а веана переводчик. Иза а вуьйш мича бахана ца хууш. Массо а дӀасабойда дӀабахана-кх. ТӀаккха дӀа арахь лаьтташ яра, гира суна цхьана Шикачихана интервью луш вехаш яра. Вай министр ву аьлла, Ильяс Ахмадов вара, тӀаккха важа цхьа ха вара цигахь. ТӀаккха хӀун ду, муха ду аьлча, кхин кхаьрца хӀума хьа а ца вовш, шаьш динчу цара лелош дара, гаггина аса элира, накъостий, аша хӀун де аьлча, суна и протокол хьадайта, иза а де, важа кхаьрга хила везаш ма ду иза. Со дӀавоьду аьлла, как раз цигахь хьайогӀуш и транспорт яра, кхин соьца къамел а иза а эшаш бацарш, хьагучуьра. Дика ду шаьш иза дуьйцу аьлла, со цига дӀавахара, дӀаваханчул тӀаьхьа шо даллехьа, Лихтенштейнехь юха и санна йолу встреча ю элира, цига уже веана Рыбкин, Хасбулатов, Арсанов, Варсановац, иза вуьйш цигахь гулбелла, цигахь бу аьлла. Царна юкъе хьалха со вахча цигахь суна вевзина Барт Старр олуш вара цхьа директор Института Средней Азии и Кавказ, американец. И гира суна цигахь, цуьнца цхьа жима къамел хила, иштта дӀасакъаьстта. ДӀахьаьжча Вашингтон Пост газет тӀехьа, Вашингтон Пост газет ду, оцу тӀехь язйина статья ю-кх цо. Цо яздинарг хӀун ду аьлча, ша иштта Швейцари а вахара, цул тӀаьхьа Лихтенштейне а вахара ша, цига, Фредерик Старр вуй а вуьйцург? А? Фредерик Старр вуй а вуьйцург? Фредерик Старр, да, американский. Йо, цо яздеш статья ю, хӀинца а йолуш ю статья сан. Цу тӀе яздеш ша цига а вахара, цига а вахара, цига ша воьдучу хенахь, царна юкъе хала хургда барт бан аьлла, иштта барт хург бац аьлла, ойла йолуш вара ша аьлла, яздо цо. Амма со дӀакхаьчча, суна гуш дара, хӀун дара аьлча, яздо цо. Иштта бартахь бара, яздо цо. Церан барт муха бара аьлча, и вайн пачхьалкх ю, вай отдельно кхуьйлина вай пачхьалкх, ас ма аллара. И составе России аьлла, и барт бара церан. Вай, а шолгӀа цара ша вахча, цигахь тӀебаьхкина Хасбулатов вуьйш иштта бара, цара оцу хьалха дина къамел ду, иза кхин а шардеш, и кхин а чӀогӀа, иза чӀагӀдеш, хӀума дара цара чекхдаьккхина аьлла, яздо цо. ТӀаккха иштта вуьйш ма цу тӀехь дара дийца ца дуьйцу, и коьрта хӀума ду. ТӀаккха аша лелош дара хӀун ду, дӀа а, схьа а телефон тоьхча а, яздича а, интернет чу гучубовлуш бацарш. Гучубовлуш бац. ТӀаккха иштта и гӀуллакх хилча, сан цу хенахь, иштта меттиг яра цу хенахь, виза яра хӀета оьшуш кху Европе схьаван. Со оцу Балтийский пачхьалкхе а вахана, Литвахь, цигара сайна кхуза европейский виза яккха со цига Ӏаш волуш цхьа кӀира а дара, и ца яккхалуш чӀогӀа хала вора цара и виза. Цу хенахь цигара болу цхьацца болу депутаташ литовцаш цаьрга хабар а деана, Копенгагенехь йоьдуш Всемирный чеченский конгресс ю, цига шаьш дуьйла аьлла, иштта кехат деана, шайна приглашение а делла. Ас сайна и приглашение ехча цига кхача, суна цара ца яийтара иза, шуна хаийта бац. Цара суна муха яйтара, пятницу сарахь яйтара цара, а пятницу сарахь яйтча, суна, со ца Ӏа, суна виза а хӀума а лур яцара оформление, цара ши-кхо де доккхура. Иштта хӀума дара аса. А дальше оцу Копенгагена цара тӀеэцна, от всего чеченского народа, Всемирный чеченский конгресс аьлла. Цигахь Хасбулатов, кхиберш бу, вайнаш бу цигахь бехаш. Цара тӀеэцна йолу резолюцию вай в составе России ду аьлла. Вай в составе России долу ден, цундела хӀун дан деза аьлча, вай дан дезаш дерг хӀун ду аьлча, вай как в составе России юкъаметтиг цу боху тӀаьхьенна барт бан беза аьлла, цу тӀе да деза аьлла. И цу гӀуллакхана кечйина хасбулатовский план яра, и боху, хӀара иза дан деза, важа дан деза аьлла язйина план. Оцу планца вай болх бан беза аьлла, и сацам тӀе ийцар, эцна цара. Иштта и хӀумаш дара леладеш, ала гӀерта со, хьоме махкой. ТӀаккха оха вай гӀуллакхана, вай махкана сагатдеш барш буй, царна дика оха хӀуманаш иштта шу кхетар ду, оцу хӀуманах цара лелор дара. Вай бу аьлла нах, вай хьабевлла нах бу аьлла, вай гӀуллакхана арабевлла бу аьлла нах, и хӀума лелош, иза гучуделара ала гӀерта со шуьга. Иза гучудаьлча, хӀара лело мегар дац, хӀунах хӀара хӀур дац аьлча, юха и положение цара юьйцучу хенахь, дӀа, хьа, телефон чу етташ, оха дийцучу хенахь, цунах оха арахь цара масса агӀора, уьш массо а, и, как говорится, эти крысы, алкъахь цара. Цара ца лелош, цара ца дууш, цара ца деш долу къайлахь, эла дитиш, метташ ца деш, уьш бацара. О, кхечунна, суна, кхечунна, эла деш шайца, аьллачунна реза хилча, и леладора цара. Цара и лелош хилча, царна дӀа кӀалвиса йиш йоцу денай, вай эла, вай Ӏалашо йовза а йовзуша, дӀахьаьжча, цул тӀаьхьа и положение муха а хийцалур яцарахь аьлла, цара иза яздинехь, хӀун а дина, иза муха ду аьлча, вай бухца, вай конституца, вай халкъо тӀеэцна сацамца дуьхьал долу ден чекхдер дац аьлла, цаьрца болх бан, кхидӀа дан а хиъча, цхьа а агӀор бартехь, вай гӀуллакхана тӀебогӀуш бацарш, вай гӀуллакхана, вай бухана тӀебогӀуш бацарш. Вообще тӀебаха гӀерташ бацара, цунца бала болуш бацара, тӀе волу хьадеш долу къамел иштта дара, вай долуш санна, къайлахь и санна долу документаш тӀе деш бара. ХӀинца дерг ду. А? ХӀинца дерг ду-кх, Ӏаят, хӀинца дерг. Да, тӀаккха юха и гӀуллакх дӀадаьллачул тӀаьхьа, и 2003 год дара, цул тӀаьхьа цхьа, юха цара цхьацца белхаш беш, кхидӀа деш, кхин гуш ца бохуш, цхьацца конференци еш, и лело цара, эцу конференци цара еш йолу, цигахь кхечахь еш йолу конференци тӀехь, юха цара тӀе деш долу документаш, съездаш ю ша аьлла. Цу тӀехь цара тӀе деш дара, юха вай в составе России долуш санна, как будто цу тӀе далош документаш ду цара тӀе деш. ТӀаккха 22-чу, 27-чу шарахь, 2007-чу шарахь, 2007 году, последний аьлча, президент, последний вацара цу хенахь, вара последний, Докку Умаров. И вара, цул хьалха Масхадов дӀаваьлча, Садулаев вара Ӏабдул-Хьаким. ТӀаккха цул тӀаьхьа Докку вара. И Докку волчу хенахь, цара и дӀаваьллачул тӀаьхьа иштта цхьа мелла иштта, мелла ӀатаьӀна хиларх мой положение. Масхадов дӀаваьлча, цул тӀаьхьа Садулаев веача, тӀаккха Садулаев кхин дукха ца лаьтта юха цара, церан кара а вахана, иза а вийра церан, царна Дала гӀазот къобалдойла. И положение иштта хилар. Юха и Докку волчу хенахь, хӀокхара хӀинца ас буьйцуш болу накъостий буй, с октября 2007 года къамел долу окхара, Докку Умарова, цо пачхьалкха, вай пачхьалкх юьхкина 500 миллионов Путина хьаэцна. ТӀаккха цӀа а яздо, шозза а яздо, массанхьа Америкехь, кхечанхьа, Россехь, массанхьа яздеш долу массо а кехаташ окхара олуш дара. «Эхо Москвы», «Коммерсант», кхечанхьа, кхузахь дуьйцуш ду, массо а агӀора дуьйцуш ду. Ахь мича ду ца динар, яздина мича ду, кехат бух хьагайта аьлча, хьагайта бух бац церан, тӀаккха церан хоттуш ду, дуй ди цара дина иштта дуй аьлча, хьала интернет чухула, да, иштта ду, бакъалла чекхдаьккхина ижи дуй иза хетта ду, тӀаккха иза хьуна хетар ду иза, я ай ду аьлла хета, и дуй дацарехь, ас иза эр ма дацар олуш, жоп луш вара Закаев. Ва аш хӀун леладо, кхунах хӀун хила ду метташ ду шу, лелош дар нийса ма дац, Ӏа аьлча, ца аьлча, цара хьан тӀебогӀуш хилча, шайна тӀебохкучу бовдуш хилча, царна даха ма дац, цара тӀаьхьа уьдур ма вац, кхо нехан мохк ма бу яра, кхо арахь. Вайн охузар хьал довза ма довзи. ТӀаккха дахьача, 6 ноября 2007 года хӀокхо шена юьсте ваьккхина Саралаьпов а, кхин кхо-виъ-пхиъ депутат бохуш, церан фамилеш йолуш ю. Цара парламентан решени ю аьлла тӀеэцарх, Докку Умаров хӀинцачул тӀаьхьа президент вац, иза дӀаваьлла, цо иза а дина аьлла цхьа хьалха и бух ца бала, цо самоустранился аьлла, раз аьлла, Ӏедал шайга ду аьлла, окхара дӀакхайкхадо. Саррапов хьалха а волуш. Вай хӀун къамел ду, мича ду цо даьккхина цхьа кехат хила ма деза, аьлла цхьа хӀума ма деза. Хьало, хӀун ю сара, хӀун яра, «Голос Америки», «Свобода», «Эхо Москвы», кхечанахь, цу тӀехь иштта аьлла цо. Цу тӀехь цо аьлча, ца аьлча, цу къамел дан. Вай деш долу хӀума, вай пачхьалкхан документаш, вай пачхьалкхан официальный документ кхечахь иза хила ма деза. Мича ду Чечен пресс тӀехь, мича ду Кавказ центр тӀехь, мича ду цо куьг тӀе а яздина, со президент, и до аьлла яздина бух ма бац шу аьлча, иза дац, иза ладогӀуш бац, гуьттара хьардаьлла къамел деш массанхьа. Оцу и дина, оцу и дина, деррига а Докке дӀа коша дахийта гӀерташ. ТӀаккха иза Докке коша дахийта, кхечанке коша дахийта гӀерташ хилча, вай Ӏалашо хӀун яра аьлча, я царна тӀе оттар дац аса, ас дуьйцуш иза вайн низамца, вай халкъо тӀеэцна бухца иза нийса хилийта. ХӀунда аьлча, дӀахьаьжча, нагахь санна ас цхьа накъост элира, хьо министр ву аьлла, хьо дӀаотто аьлла, хьоьга президенто аьлча, кхана оцу вахана оцу президент ву аьлла, цу чу вала йиш ю хьан аьлла, аьлла. Яц аьлла цо. ХӀунда яц? Цунна кехат ца хилча. ТӀаккха оцу Доккус ша и дина аьлла, цунна кехат ца хилча, цо ца дина хӀума вай мостагӀаш массара а дуьйцуш хилча, вай мостагӀий буй, цара дуьйцуш хилча, окхера и къамел дан хӀун бакъо яра министр ву аьлла, иностранных дел аьлла ма вуй. ТӀаккха хӀокхо яздо, ша кхин министр вац, ша в отставку йоьду, кхин ша подчиняться ца до аьлла. Доккина. Так, таким образом, хӀара уже кхин цхьа а воцуша, частное лицо хуьлура. Вай дуьйцуш дара, хӀун дан хаьтта валла со окху нахе массаьрга. ХӀара частное лицо хилча, окхо шен йисте а ваьккхина, цхьа а агӀор бакъо йоцуш болу депутаташ я председатель парламента ву аьлла, цхьаммо хержна а вац, иза хержна валахь, суна хуур дара ас, вац, иза хержна а вац, пхиъ стаго любой решение тӀеэца бакъо яц. ХӀун дан деза аьлча, депутаташа, кхечара оцу вайн тӀеэцна конституци законца оцинга хьаьжна болх бан беза, но решенеш тӀеэца бакъо яц, кворум ца хилча, иштта ду закон. ТӀаккха хӀокхара и дӀа а даьнна, и а дина, и положение дерриг дуьнен тӀехь, и Докка иштта а, вуьшта а аьлла, цунна дуьйцуш бу уьш. Докка муха а валахь, цу дина документ ахьа дилла аьлча, дац. Цара де хӀокхара динарг, это государственная попытка государственного переворота, захвата властью. Статья 5 и закон о, как говорится, о государственном суверенитете, кхидӀа рожда аьлла законаш дуккха а ду цу тӀехь, статьяш ю. Иштта перечислять йийр яц вай. И гӀуллакх цара дича, цхьа бутт баьллачул тӀаьхьа, хӀун леладо, муха ду аьлла, дӀа ала йиш йоцуша, къамел дар ме хӀума а доцуш, и хӀума лелош бу уьш. ДӀадолу тӀаккха кхунах хир нийса дац цара, важа ду, важа ду аьлча, цхьа а агӀор гӀуллакх дӀахуьлуьйтуш дац цара, церан гоьнахь болу нах постоянно иза поддерживать деш мел ву иттех, пхийттех, 20, 40 хилийташ, и стаг ву царна гоьнахь лелаш. Кхин вац тӀаккха нах хьало, цхьаъ думмачу хьагулло, дӀа а са, дӀадийча, хьадийча, и хӀумаш леладо. ТӀаккха цхьа бутт кхо де даьллачул тӀаьхьа. ХӀокхара 6 ноября эц, ша Ӏедал шайгахь ду аьлла. ТӀаккха цхьа бутт кхо де даьллачул тӀаьхьа, 9 декабря, Докка Умаров гучу волу. Ну, иза муха волу гучу аьлча, президент цӀарах ца волу иза. Иза амир Эмират Кавказ ву ша, ша хӀинца иштта, иштта ду аьлла, и омраш яздо цо. Иза вайн пачхьалкхаца цхьаьна догӀуш хӀума дац цхьа агӀора. Вайн пачхьалкх, это амир Эмират Кавказ, и кхин религиозный пачхьалкх вайн гӀуллакх догӀуш дац иза. ТӀаккха цо динарг вайн низамца догӀуш дац, хӀокхо динарг вообще кхин де цхьа агӀор догӀуш дац, хьан дуьйлера барт хилийта аьлла цаьрга кехаташ яздира ас цаьрга, оцу чохь сайн долчу агӀора соьца болу накъостий юхадовла, вайн бух тӀе социйта вай аьлча, бух тӀе соца ца соцуш, и хӀума лелош бара. ТӀаккха цунах и гӀуллакх хир доцийла муха хиира аьлча тхуна, в 2009 году хӀара Закаев хьало цигара цӀера волар Абдурахманов вуй, кадыровский, московский председатель парламента, хьа а ваьлла, хьа а хаьвна, цуьнца къамелаш дира, тӀеэцна документаш да церан, дина къамелаш да. Цигахьа оцо дуьйцу. Законный ша а ву, дуьйцу оцо. А законный муха ву, цхьаммо оттийна ма вац, бух боцуш ма ду кху лелаш дерг. Законный Кадыров олу. Ай къамел боладелча, цул тӀаьхьа Норвегия ду, цул тӀаьхьа бахана, кхуьнсар Лондонехь леладо цара и хӀума. Цул тӀаьхьа цара и лелочара гаттара пайда боцуш Дала далера, массо а дӀа а дийца, цхьа кхарна дуьхьал хӀума олуш саг вац аьлла, вай Ӏеде хилла болу нах буй, вай хеде бан, парламенте я, тӀаккха правительстве я, тӀаккха орган местного управления, судебной власть болу нах, цаьрца къамел а дина, аса, кхечара оха къамелаш а дина, тхан сацам хилар. Вай массо а структура власти, вай халкъо кхоьршина пачхьалкх ю, цу тӀера иза а кхоьссина, хӀокхара дӀайийла йиш яц вай, хӀунда яц аьлча, полностью хӀокхара дуьйцуш дара, вай составе России долуш санна, тӀеэцна хӀума ду кхера, тӀаккха вай и ца дуьйцу, ца дуьхьал ца долу гӀуллакх хир дац аьлла. ТӀаккха оха сацам бира хӀора орган власти, значит, судебная, исполнительная, законодательный орган местного управления, царна юкъе, цхьацца шишша юкъе саг хьа а валийна, хьан муха трибуне муха хуьлу, хьан съезд йолчу хенахь. Цигахь оцу президиум юкъера бу аша аьлла, временный орган ю аьлла, дӀакхайкхорг ю вай аьлла. Вайн Ӏедалан цӀарах. Иштта и дӀа а кхайкхина, оцу временный президиум, рабочий органах цхьаберш болх бу, цара мел деш долу хӀума, хӀара иштта а ду, хӀара иза а ду, хӀара харцахь ду олуш, вай беш болу болх муха бу аьлча, оха дуьнен тӀехь вай пачхьалкх ю, и йозуш йоцу пачхьалкх ю аьлла, признание вайна яйта. Цкъа хьалха гуржаша дира, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь хӀокху Украина дира. Цу тӀехь оха болх бира, дуккха а бира, тӀаккха и цу тӀехь шаьш болх бина аьлла, кхин нах бу кхузахь. А цара бинехь дика ду, но амма вай 22-м году, 18 октября, цара вай пачхьалкх ю, бух бу цу тӀехь, йолуш ю, но амма иза дӀалаьцна ю, незаконно ю, халкъан ницкъ бина цара, геноцид дина аьлла, тӀеэцна и документ ду. Иштта и хӀума долуш, хӀинца цу гӀуллакхана латтош бан, я кху арахь лаьтташ болу нах бу вуьйш. Иштта хьабаьхкина кхузара беженцаш бу. Ӏедалан цӀарах болх бан бакъо йолуш болу, ас буьйцуш болу нах ма бац. Царна букъ берзина иза дан а дац аьлла, массо а агӀор букъ берзина лелаш бу, цӀерашна йохург яц ас церан. Массарна а хууш ду церан цӀераш. И лелаш Закаев ву, кхиберш бу, и цхьацца болу блогерш бу. И хӀума леладо йиш дац, хьадуьйла вай лелош дара вай махкана бала болуш далахь. Оцу вай бух тӀе латтийта вай аьлла дийцича, нет, цхьа кӀезиг хӀуманаш хьалаийдеш, я кхидара дуьйцуш, цхьа эладиташ метташ долу хӀуманаш дуьйцуш, иш ийдеш лелаш бу. Амма вайн бух тӀе дӀавала, юхавала, цхьанне а вай халкъах волчун, вай Ӏедалчун бакъо яц цхьанне а. И бух вай халкъо дӀакхайкхина бу, оцу дуьнен долу низамца вай кхоьллина пачхьалкх ю. Иштта хӀума ду цӀа лаьцна, аш шуьга дӀадуьйцуш долу хьал окху арахь долу хьал дуй, а важа дара шун хаттарш далахь, оцу хаттаршна аш жоп лур ду. Баркалла шуна, Дела реза хуьлда. Аслан. Дела реза хуьлда, Ӏаяд. Дела реза хуьлда. Иза хаттарш далахь, язде, вежарий, йижарий, ас доьшур ду шуна уьш. И признание я коьрта Ӏалашо, вай орам, политика, вай пачхьалкхо лелош болу, вай президиумо дӀахьош болу орама, фундамента, иза признание ю-кх вайн цкъа дуьххьара, политический поддержка еш, и ю-кх вайн главныйниг. Вай Ӏалашо, коьрта Ӏалашо ю аьлча, кхечу пачхьалкхашка, оцу Украине санна, церан Ӏедале санна, оцу балтийский пачхьалкхаш вай дӀадахьийтина кехаш ю цу хенахь, 22-м году. Польша дахьийтина ду, цаьрга хӀинца хьежаш, цу тӀехь болх бан гӀерташ доккхуш ду тхо. ТӀаккха и нах буй, арахь лелаш берш, уьш массо а кхуза хьа а баьхна кху арахь. Ӏедал дезаш кху нехан махкахь, Ӏедал шаьш до ала гӀерташ, и къамелаш кхара деш хуьлуш, бийги ма бу нахана кхузара политикаш кхечарна хаа ма, иза бух боцуш дуй. ТӀаккха цундела цара мича тӀедалладо вай хӀума аьлча, вайн пачхьалкх яц, вайн пачхьалкх юха кхола гӀерташ ду олу, цу тӀедалладо хӀокхара. А и дойла яц, вайн пачхьалкх йолуш ю, вайн пачхьалкх дӀалаьцна ю, бакъо йоццушехь, вайн пачхьалкх юха метта отто еза. ХӀокхара йолу «мы построим туда-сюда» гӀуллакхара. И дош «построим» ма аьллинехь, это значит, вайниг йоцу санна олу. Мы должны восстановить свою государственность и, значит, восстановить на этой всю нашу легитимную власть. Цул тӀаьхьа халкъо бер бу болх цигахь, халкъо хоржур ду, Ӏедал, кхидер, ождар, иштта хӀума ду. А и бакъо йолуша, оцу Ӏедале хержина болу нах буй, в том числе со а ву, кхиберш а бу, церан бен яц и бакъо, и правопреемница, керла тӀедогӀуш Ӏедале и правопреемница царна дӀадала, и зӀена цаьрга дӀаяла, окху нехан бен яц бакъо. ХӀара шаьш боццушехь, шаьш Ӏедал ду, важа ду олий, Украинехь, кхечанахь, вукхунахь лелаш ду шаьш, важа ду олий, и хӀумаш дуьйцу. ТӀаккха Украинехь вай тӀемалош латтош дара, цига дуьхьал тӀом бар вайна пайдехь ду. Амма вайна хаа деза, политически бух муха бу, и хӀун ду хаа деза вайна. И хууш ца хилча, цхьа а гӀуллакхо вай вон а дитча, вай юха а дохар 90-м году, 91-м году хилла хьал дуй, цигахь хагӀаш мал туда, отбросит нас туда. То есть хӀинца важа республикаш ю хьал вай соседний хиларш, автономный. Церан долу хьал цу тӀе даладо вай. А вай ох важа пачхьалкхаш ю, кхоллал Гуржий, Армени, Азербайджан, Казахстан. Цунца оцу бух тӀехь ду вай. Вайн бух, вайн долу, вайн хьал хадеш ду вай. И дӀадала йиш яц вай цхьаннена, вай пачхьалкх территори дӀалаьцна аьлла, вай цу тӀера юхадовла йиш яц, вай халкъо хаьржина, вай халкъо дӀаоттина дуьнетан низамца бух бу вай. И ду аса, Аслан. Баркалла. Аят, хӀинца и оцу гӀаскаш ду бахар вай хӀинца кхара чекхдоккхуш хилла, кхин политическом уровне Масхадов левеш, Абдулхалим Ӏехавеш, масса шайга далучу аьлла. И цара и признать, хӀинца, например, вай массара согласиться дина, вай всё Россица ду аьлла, и дӀааьллачул тӀаьхьа. И вай мел вийна волу 250 тысяч сагах вийнарг, вай мел дина долу зе гӀаскашна дуьсуш ду-кх тӀаккха, получается, хӀунда аьлча бандитский террорист. Бехк ма билла. Иза дуьсуш хиларам хӀума дац хьуна. И массо а вийна стаг кхин вара вай бехке долуш гӀуллакх, вай халкъа, вай Ӏедал лаьттан болу нах, вай кӀентий, вай гӀуллакх бехке, цу тӀе далуш. Вай бандиташ долу дела, мятежникаш Да, вай бандиташ, сепаратисташ долу дела. Кхидер ду аьлла, цигара вай дойуш лела болу и нах буй, оцу гӀазкхийн импери леш барш буй. Иш белгал ца боккхуш, вай Ӏедал, вай халкъа, вай тӀемалой, вай вежарий, вай йижарий цига дуьхьал лаьтта. Иш бехке болуш гӀуллакх. Цу тӀе догӀу аса. Оцу нах кхета деза. Да, Нохчийчохь 2000 годашкахь и уггар вай луьра хан йолуш, хала хан йолуш тӀом буьйцучу хенахь, Кадыров Ахьмад гӀаскашца а ваьлла, Нохчийчохь вай гӀаскашца ду бохуш къамел деш ву, а хӀорш кхуза хьа а баьккхина, шаьш иза Кадырове болх беш бу, только Европехь Россия ду таш бохуш. И иштта хуьлу-кх иза. Евро Кадырович хуьлу-кх. Цигахь Кадыров вуй цигахь вара. Иза цхьа хӀума леча а ца деш, открыто шен долуш дан хьадуьйцуш ма вуй. А хӀорш шалхонаш а лела, цхьана агӀор дуьйцу цхьаъ долуш, къайлахь дуьйцу важа а долуш, хӀорш бу более опасный. Оха арахь вай деш долу хӀума дуй, признание вай яеш йолу, цу новкъарло еш лелаш бу хӀорш. Вай признание ца яйта гӀерташ лелаш бу. ХӀинца хьо ван а ван да, хьо Аслан, масала, со Ӏедал саг ву аьлча, хьагайтал хьан полномочи аьлча, хьо полномочи ца хилча, а кхочу Закаевга хьагайтал хьан полномочи аьлча, цунна цхьа а полномочи ма яц, хьал печатать йийр ма ю цу массо а ма иза важа аьлла. Амма цара проверять ма до, хууш ма ду массарна. Вай дуккхаза аьлла, дуьйцуш ду. И церан бакъо ма яц, бакъо ца хилча, и къамел шех ца долу, вай хӀума, вай дайх дойла, вай халкъ кхоьллина пачхьалкх йойла а хууш, и хӀума дӀадахьа дезаш ду вай. Я дуьне хийцалош лаьтташ ду вай магар. И мел чӀогӀа хийцалош далахь, хӀун а далахь, вай оцу бух тӀера дӀадовлуш йолуш дац, хӀунда аьлча вай халкъо и бина сацам бу ас. Дерриг дуьне тӀе хьан гуло а бер. Массо а дуьне тӀе мел волу массо а нохчийн векалш хьан гуло а бер, цхьа эзар стаг хьан гуло а бер, цара тӀелаьцна хӀума ду, цул мехий долуш хӀума дан а дац. Иза ду коьртаниг хӀума. Иза хаа деза вай. Баркалла, Аслан. Баркалла, Дела реза хуьлда. Вежарий, йижарий, шайн хаттарш далахь язде, дацахь, цхьа сахьт совгӀат ю вай эфир юьйцуш. ХӀара вай дӀаерзайо. Кхузахь цхьа хаттар ду, Аят, кхеран шайн кхетам хиларе терра хаттарш хир ду кхара дуьйцуш. ГӀазкхий я жуьгтий бу бале сов муьлхаш бу, бале бойлуш? ХӀара кхетаза ву-кх хьан хетарехь, муьлш бу? Хьуна ву хӀара хетарехь? Совнех берш зуламе болу нах бу-кх, царах балехь, царах балехь, вайх балехь. Иштта ду-кх. Вай и хӀуманаш къасто вай уьттуш, вайн гӀуллакх дуй, цунна ког тосуш къамелаш дан эшаш дац вай. Вай царна юкъе вайн пайдехь дар дуй, иза хьаэцна, эцна оцу гӀуллакхна тӀехь довла деза вай. Вай иштта къастой, иза ду, важа ду, и хӀуманаш детташа, вайна кхета, вайна чӀогӀа вайна кхета. Вайна хаа деза, вайн Ӏалашо хӀун ю, вай мича дан гӀерташ вайна хаа деза. Вай нийсдер долуш хӀуманаш дац уьш. И деррига бусалба пачхьалкх ю аьлла дуьйцуш ерг цхьаъ вайна и ца уьйтур шу ма дала, шуна ма хаара. Ахь царна и цара лелош дерг хӀун ду, хӀун ду церан? Цара шайн махкан, шайн Ӏедал, шайн халкъан аьтту хилийта гӀерташ лелош хӀуманаш ду. Вайна а хаа деза, хӀинца тахана вай и дуьйцучехь хӀума дац ас. Вай и дуьйцучехь хӀума дац. Доцца дена вай чётко и ясно, вай халкъо тӀеэцна сацам тӀе латта деза. Вай религиозный, бусалба ду я дац, и хӀуманаш дийца вай уьттуша, цунах вай цхьа а пайда оьцур боцуш хӀума ду. Бусалба бу хӀора стаг Далла хьалха ша теша а тешаш хилча, тӀаккха бусалба пачхьалкх а кхера хуьлийла дац. Бусалба хуьлу пачхьалкх цигахь Ӏеш болу нах бусалба хилча. Ша пачхьалкх бусалба ца хуьлу. Иштта вайна хууш ма ду и хӀуманаш. Иштта ду-кх сан. Нийса ду, Аят. ХӀума дан ца гӀертачо, ну, дуьйцу и гӀаьскхий бац, кхинарш бу бехке волуш. Бу и гӀаьскхашах говрехь лата ца ваьхьна, нуьйрахь леттарг санна, ша верг кхечу нах, кхинарг бу бехке, кхинарг бу бехке бац. Да, атта позиция ю иза, конечно, но юкъа иза дуккха яьржина ю иза, тӀаккха цхьацца берш пропаганда теша. ХӀинца тахана, Аят, хьо кху воккха саг ву хьо, тахана жима со а вац, 50 шарера ву со а ву. Любойчуьнга хаьттича, со тайпана мила ву, хьо тайпана мила ву, къоман мила ву, вай хаа йиш йолуш, хаа а хууш, хьан веана хьо а ву, массарна вовза а вуьйш саг. ТӀаккха охьаховший, хӀун аьлла, жуьгтий буй, хӀара дуй олий къамел до. Иза хӀунда дуьйцу? ХӀунда аьлча, жуьгтий а вацахь, нохчий а валахь, дуьйцург бакъволу нохчашна пайда долуш, нохчашна сагатдеш, и хӀума далахь, цунна тӀетовжа веза иза. А тӀетовжича, цхьа шаг яккха еза, действие еза, хӀума дан деза. ДӀабахьа сабеш, уьш-м жуьгтий бара, уьш-м гӀаьскхий бара, уьш-м там кхийнарш бара аьлла, куьг ластадан атта ду. ТӀаккха хӀума дан дезаш вац, хӀунда аьлча хьо цӀена нохчий ву, а уьш цхьа кхечу къомах болу нах бу. Иштта бу хӀорш. Далла диканиг дойла хьуна, Аят. Дийцича, ца дийцича, вайна гуш ду кхара. Вай дуьйцуш долу къамел а вакхарна, вай нахана, вайн хьеший балехь, доттагӀий балехь, царна массарна хаийта ду. Бух иштта бу. Аса дӀа мел аьлча хӀуманна, Аслан, цунна массо а хӀуманна цара тӀеийдина документаш ду. Вай тӀеийдина дац, цара шаьш тӀеийдина документаш ду, долуш ду шу массо а. Цхьа а дӀадаьлла дац, цара тӀеийдина документаш ду. Иштта иза, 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 иза ду аьлла, дӀадийцина хӀума дуй. И кехаташ долуш ду шуна. Цара тӀе латтийна ду. Цундела вай царна доцу хӀума тӀекхолла гӀерташ дац, вай дуьйцуш дара, оцу бух тӀера хьадолу, ма леладе иза, юхадолу, шаьш даьлла гӀалат юхадаккхий, юхадолу, вай лелош дара, вай халкъана, махкана цхьа а хӀума дац вай къуьйсуш. Я хьо ламар ву, хьо я чуьйхар ву, ара ву, теркистар ву, вож ву, я хӀун яхьа дерг ву, вож ву, вай махкахь болу нах буй, церан аьтту хилийта, цигахь вай гӀуллакх метта оттийта, вай Ӏа а таӀийна, вай масса а агӀор вай хӀаллак ца дайта, вай тӀаьхьа тӀейогӀучул Ӏекъа юй, вай Ӏекъа, вай поколение. Царна зулам ца хилийта, иштта кхетийта, и хӀума ду-кх вай дуьйцуш дара. Ахь цхьа а диллийта деш хӀума дац, цхьа а. Вай иштта декъаш лаьтташ ду цара, гӀалгӀай, хӀун яхьа дерг, бацай, хӀун яхьа дерг, панкисий, хӀун яхьа дерг, вуьйжаш, вуьйжаш, хӀинца а вай декъаш лаьтташ хӀума ду. Иза вай мостагӀчунна гӀазкхаша лелош бал бу беррига а. Полностью церан болх бу. Оцунах вай хета деза, иштта долуш ду шуна, вайна хууш ду шуна, Шуна суна чул диках хууш ду аьлла хета суна. Амма суна иза гина, суна гина и бохк гина, цара латтош дерг гина, иштта хӀума ду. Аслан, хаттар дуй вай? ХӀа, кхин хаттарш дац, тӀехь дӀаерзо-кх вай шуна тӀаккха. Давай, дӀаерзо, дӀаерзо. Дела реза хуьйла, Дела реза хуьйла, Аят. Дика кхетам болуш, дика чулацам болуш тахана объяснение яц тхуна, Дела реза хуьйла. Дала даим беркате хьуна, хьан накъосташна массарна Дела реза хуьйла шуна. Баркалла, Дела реза хуьйла шуна, хьуна массарна Дела реза хуьйла. Дала аьтто бойла массо а хӀуманна нийсончу тӀехь. Амин, амин. Давай, Ӏадика йойла, вуьшта йойла. Ӏадика йойла. Дика.